Илъэсэу икӏыгъэм ӏофыгъоу агъэцэкӏагъэхэр, апэкӏэ пшъэрылъэу зыфагъэуцужьхэрэм язэшӏохын щытегущыӏагъэх Еджэркъое къоджэ псэупӏэм щырекӏокӏыгъэ зэхахьэм. Ащ хэлэжьагъэх районым ипащэу Хьамырзэ Заур, депутатхэм я Совет ипащэу Александр Брянцевыр, къоджэ ефэндыр, чылэм дэс нахьыжъхэр ыкӏи ныбжьыкӏэхэр. Зэӏукӏэр къызэӏуихыгъ къоджэ тхьаматэу Брафт Руслъан. 2090рэ илъэсым администрацием ӏофэу зэшӏуихыгъэхэм Руслъан игъэкӏотыгъэу зэфэхьысыжь къышӏыгъ. Непэкӏэ сидоклад къызэрезгъэжьэнэу сызэрыфаер афэд, анахь гушӏуагъоу, анахь гумэкӏыгъоу адыгэхэмкӏэ, адыгэ чылэхэмкӏэ тиӏэр ары, демографиер ары. Зэрыпшӏэнэу тэ тичылэ зэрэ Адыгееу пштэмэ, апэ ит пӏоми хъут, а ӏофымкӏэ мыбэми, ау тафэдэу щытми хахъо тиӏ. Гъэкӏуагъэм 53 сабый къэхъугъ, чылэмкӏэ 7 дунаим ехыжьыгъ. Школыр рамыгъажьэрэ учебный годыр сабыйхэр лъэӏуагъэу щытых ӏэшъхьэтетэу тиӏэм республикэмкӏэ Къумпӏыл Мурат спортзалымкӏэ ремонт ашӏынэу ары. Зэкӏэми шъошӏыщтын тиспортзал зыфэдари, джы зэрэхъугъэри, ар программэм хахьахэшъи развитие сельских территорий зыфиӏорэм а ипкъ къикӏкӏэ ашӏыгъэу щыт. Сабыйхэр гупсэфэу чӏэтых, душевое яӏэ хъугъэ, раздевалки яӏэ хъугъэ, ежь школри зэрэщытэу ремонт ашӏыгъ, косметический ремонт зыфэпӏотхэр, чылэм дэсхэр бэ кӏэлакӏэхэр къадэӏэпыӏагъэу щыт школым Мамырыкъохэри къыхэлэжьагъэу щыт, ар шъо иӏоф дэгъоу егъэцакӏэ школым. Садикымкӏэ къапштэмэ, ари ӏофышхохэр щырагъэкӏокӏыгъэу щыт мыгъэкӏуам Мамырыкъо зэшхэм яхьатыркӏэ лъакъор зэрэщытэу ремонт ашӏыгъ, дэкӏояпӏэхэр, лестничный маршхэр зэрэщытэу капитальный ремонт ашӏыгъ. Гумэкӏыгъошхоу тиӏагъ Лабэ дамбэу ӏутыр къутагъэу щытыгъ. Участкитӏу аварийнэу тиӏагъэтири, а участкитӏури дгъэпытагъэ. 23 миллиона къытатыгъагъ, Кабинет министровым выделить къытфишӏыгъагъ, тхьаматэм Къумпӏыл Мурат ихьатыр пӏонэу щыт мы ӏофыр ар хэдгъэкӏыгъ. Ай нэмыкӏэу ежь дамбэр зэрэщытэу тэ тибаланс 8 километров хъу ит тэ тибаланс чылэм и администрацием ибаланс тет. Ай едгъэшӏыгъ 5 миллион уасэкӏэ проект зэрэщытэу мы гъэ къакӏорэм 21 годым зэрэщытэу капитальный ремонт ашӏыжьынэу. Ай нэмыкӏэу пытлъхьагъ паспорт безопасности, декларация безопасности гидротехнических сооружений зыфиӏорэр. Ар лъэпӏэ дэдэу щыт, 1,5 миллиона фэдиз тефагъ, район тхьаматэр къыддаӏэпыӏи ар зэшӏодгъэкӏыгъ. Ай нэмыкӏэу чылэм щытшӏагъэр ары сабыйхэр зэжагъэр детский площадка зыфиӏорэр амбулаторием дэжь щытшӏыгъэу щыт. Зэкӏэми шъулъэгъугъэ пчыхьэрэ сабыйхэр темыфэжьэу итых, щэджэгухэшъы. Ар зэрэтшӏытымкӏэ бэ къыхэлэжьагъэу щыт. Программа ари развитие сельских территорий зыфиӏорэм хэдгъэхьагъэу щыт. Ай предусматривать ешӏы чылэм дэсхэр къыхэлэжьэнэу ежь яӏахьэ къыхалъхьанэу. А программэ зэрэщытыр ары. Тэ нахьыбэ хатлъхьэ къос тиӏахьэ хабзэми нахьыбэ къытеты. А площадкэм тефагъэр ары 1 125 000 тефагъ. Ай щыщэу Мамырыкъо зэшхэм 300 тысяч къыхалъхьагъэу щыт. Мэрэтыкъо Мухьарбый 100 тысяч къыхилъхьагъ. Тэ чылэмкӏэ, чылэдэсхэмкӏэ 100 тысяч къэтыугъои хэтлъхьагъ. Ай нэмыкӏэу зэтэшӏым тичылэ щыщ Джармэ Тимирхъан шъумышӏэмэ, ар къызэкӏом дэжь гу лъытагъ къызэрымышӏыхьагъэр. А Тимир сэ сыпшъэ есэлъхьэ ӏошъи, ай 85 тысяч къытити къэтшӏыхьагъэу щытыгъ. Джыдэм зэрэщытыр шъолъэгъу дахэу щыт. Ай нэмыкӏэу джыдэдэм проект етэгъэшӏы а площадку нэкӏэу къэнагъэм продолжение тшӏынэу адэжь сквер тшӏынэу тыфай, зона отдыха, парк тшӏынэу тыфай. Проект дэхэ дэдэу ядгъэшӏыгъ, мэфэ заулэкӏэ ари къытатыжьынэу щыт. Ай нэмыкӏэу сэ шъхьакӏэ зэрэгушхорэр чылэм зэрэщытыр зэрипхыгъэу щыт ӏофыгъоу. Мыгъэ кӏуагъэм тшӏагъэр къэхалъэу чылэ гузэгум итыр къызэрэтшӏыхьагъэр ары. Ай гущыӏэ дахэ бэ дэдэ къепхьылӏэн плъэкӏыт а ӏофыгъоу тшӏагъэм. Чылэм щыщ ай хэмылэжьа дэсэп, чылэм щымыщыуи чыжьэ дэдэу дэсхэри бэ дэд къыхэлэжьагъэр ай тхьайгъэпсэушхо ясӏонэу сыфай. Тигъэгумэкӏыщтыгъ а ӏофым ахъчи макӏэп тефэтагъэр, почти миллион тыугъоигъэу щытыгъ. А ахъчэмкӏэ тшӏыгъэ мары нахьыжъхэр шыхьатых, тызэхахьэтири, зэрытшӏытри, материал къэтщэф тызфэдэтри, ышъо зыфэдэтри тызэхэгущыӏэжьыщтыгъ, зэупчӏэгъужь тыхъужьыщтыгъ, ащ тхьайгъэпсэу ясӏонэу сыфай а ӏофымкӏэ. Илъэсыкӏэу къихьагъэм къоджэ администрацием пшъэрылъэу зыфигъэуцужьыгъэхэм Руслъан къекӏолӏагъэхэр щигъэгъозагъэх. Апэрэмкӏэ гъогухэм ягъэтэрэзыжьын тыдэлэжьэнэу едгъэжьэщт, еӏо Руслъан. Освещениемкӏэ шъошӏэ зэкӏэми тэ тфашӏэрэр тэшӏы, тэ тиурамхэр мэкӏэ-макӏэу къэтэгъэнэфы, зэогъу зэкӏэри тфэмышӏми, цӏыфэу къытэлъэӏухэрэм нэпэмыкӏэу тэ урамхэм атетэгъэуцо, мэкӏэ-макӏэу етэгъэкӏокӏы а ӏофыр, заявкэхэр принимать тэшӏы, зэтетэгъахъошъы зы лаузэ зы урамым и афытетэгъэуцо ахэр. Мыгъэ кӏуагъэм лъэш дэдэу къыддэӏэпыӏах ежь агу къэкӏыкӏэ Дэгужъые Мурат спорт комитетым итхьаматэ, ай кӏалэхэм ариӏуи Хьасэнэ Мурат, Шышъхьэ Мурат, тичылэ дэмысхэми Мэкъуапэ дэсых, ахэм на 70 тысяч осветительных приборов къытфащэфшъи тедгъэуцуагъэу щыт улица Новэм. Зэкӏэми афикъугъэп арэу, ма джы благъэ гъатхэм къэтыухыжьынэу ары а урамыр. А урамым нэпэмыкӏыуи тиӏэх региональные дороги зыфиӏохэр, анахь кӏыхьэхэр мы асфальт зытелъхэр, Школьная, Ленина, Советская. Ай автодорым тытхагъэу щыт, ахэм тыкъагъэгугъагъ Школьнэм икӏыхьэ зэрэщытэу мыгъэ къытфашӏынэу. Паркыр къыхэзгъэщыгъ, паркыр мыгъэ тшӏынэу ары тыгу илъыр, программэм тыхэлэжьэнэу ары, ари тиӏахьэ горэ хатлъхьэмэ мыгъэ тшӏынэу ары зэрэщытыр. Ай нэмыкӏэу гумэкӏыгъоу тиӏэр ма мыдэ мы тызчӏэс дом культурэр зэрыщытыгъэмрэ джы зэрэхъугъэмрэ шъолъэгъу, отопление зэрыщытэу итщагъ, ремонт тфэшӏырэр тшӏыгъэ шъхьангъупчъэхэр зэкӏэ зэблэтхъугъ, ау икъурэп ар. Ышъхьэ зэблэпхъун фае, нэпэмыкӏ чӏыпӏэхэри, нэпэмыкӏ помещениехэри иӏэх ремонт тшӏынэу, ари проект ядгъэшӏыгъ, экспертизи кӏужьыгъ, тэгугъэ тыхэхьанэу ари программэм. Къэсӏонэу сыфэягъ администрацием ӏоф зэришӏэрэр ары. Глава республикым унашъоу къытитырэмкӏэ, район тхьаматэм унашъоу къытитырэмкӏэ ары тызэрэлажьэрэр, ау нахьыбэмкӏэ зэкӏэми тызэхэтэу ӏоф зыфатшӏэрэр чылэм дэсхэр дгъэрэзэнэу ары, ахэм ягумэкӏыгъохэр зэшӏодгъэкӏынэу ары, ары зыуж титыр. Нэужым хабзэ зэрэхъугъэу гущыӏэр ратыгъ къоджэ участковэм. Период 2019 года на административном участке номер 65, расположенном на территории обслуживания МО МВД России Кашкабельский, осуществлен комплекс мер по дальнейшему усилению борьбы с преступностью и административными правонарушениями. На территории административного участка проведен ряд комплексных операций профучет улица, розыск, нелегальный мигрант. В ходе операции «Мигрант» было привлечено к административной ответственности два иностранных гражданина по статье 18.10, часть 1 КоАП Российской Федерации. Нарушение законодательства Российской Федерации в сфере миграции физическим лицом, которое осуществляет трудовую деятельность без патента на право осуществления трудовой деятельности на территории Российской Федерации, действующего на территории субъекта. При проведении данных мероприятий значительное внимание уделяется лицам, состоящих на профилактическом учете, которых на территории Дегеркальского сельского поселения 10 человек, за поведением которых постоянно осуществляется контроль. Проводится Профилактические мероприятия направлены на недопущение совершения повторных преступлений либо административных правонарушений. Къоджэ администрацием иӏофшӏэн лъэшэу чылэдэсхэр зэригъэразэрэр игущыӏэхэм къыщыхигъэщыгъ ефэндэу Бжьэц Пщымаф. Алахьэм тизэӏукӏэгъу бэрэчэты тфишӏын, непэкӏэрэ къуаджэм итхьаматэу тиӏэм къышӏыгъэ докладым хэсхыгъэу щытыр сэ сынэ ылъэгъурэмрэ сиакъыл къыхьырэмэ ателъытагъэу мы кӏалэр имызакъоу ӏоф дэзышӏэхэрэр, непэкӏэрэ гупсэфэу дахэу ӏоф зэрашӏэрэр гу лъыптэнэу щытэу ары сэ непэ зигугъу къэсшӏымэ сшӏоигъор. Шъыпкъэ дэдэр пӏощтмэ, анахь сызгъэгумэкӏэу щытыгъэр адэ сэ сиӏофкӏэ ӏофхэр зэрэзекӏорэр, динымкӏэ ӏофхэр зэрэзекӏорэм тикӏалэхэр машалахь мэщытым макӏох, гущыӏэ хэмылъэу зы секундкӏи зы минуткӏи седжэнджэшрэп, яӏоф агъэцакӏэ, ашӏэн фаер ашӏэ, ау непэкӏэрэ мэщытым мыкӏохэу нэмаз зымышӏхэу тиӏэхэр нахьыб. Мэщытым мыкӏоу нэмаз зымышӏхэрэм закӏэшъумышӏырэр тӏон тыфитэп, ебгъэзын цӏыфыр уифитэп. Ай дыкӏыгъоу непэкӏэрэ къасӏомэ сшӏоигъор, адэ илъэс зыхы-зыбл фэдизкӏэ узэкӏэӏэбэжьмэ, ну, шъыпкъэр пӏон фае, ешъуагъэу тиӏэу, урамым тетхэу щыплъэгъоу, урамым тесхэу щыплъэгъоу щытыгъэхэр непэкӏэрэ машалахьэу къуаджэр къабзэ а ӏофымкӏэ хъугъэу сэ сэлъытэ. Ишӏуагъэ къэкӏуагъэу щыта непэкӏэрэ муниципальнэ советэу тиӏэм? Къэкӏуагъ. Тхьаматэу тиӏэм, кӏалэхэу непэкӏэ кӏэлакӏэу зэдэӏэпыӏэжьхэмэ, мы ӏофым инэу пыгъэнагъэу пылъхэу мы ӏофыр зезыфэхэрэм апкъ къикӏкӏэрэ гупсэфэу дахэу непэкӏэрэ къуаджэм укъыдахьэу непэ къуаджэм икӏыхьакӏэ гъогум урыкӏомэ, афэдэ мыхъомышӏэ теплъэгъожьынэу сэ слъэгъурэп. Зышӏуагъэбылъы сӏо нахь ащыгъум афэдэ хъунэп. Ау зыхъукӏэрэ непэкӏэрэ ай ыпкъ къикӏкӏэрэ адэ зэкӏэ шӏагъэу щыӏэхэу зигугъу къышӏыгъэм тхьаматэм санэмысэу мы ӏофымкӏэ фэгъэзагъэ зыхъукӏэрэ, нахьышӏу мыхъугъэмэ нахь дэй хъугъэп тикъоджэ щыӏакӏэ. Сшъхьэрэ спыплъэкӏэ инэу сыфэраз тхьаматэу непэ тиӏэми, икомандэу непэкӏэрэ ӏоф зишӏэрэми. Ай нэпэмыкӏэу къасӏомэ сшӏоигъор мэщытымкӏэ Байзэт мары непэ къытхэс, Кыщтыкъ Байзэт имамэу мэщытым чӏэтэу щытшъэрэ иӏофшӏакӏэ, изекӏокӏэ-шӏыкӏэкӏи уигъэрэзэнэу щытшъы тхьаразэ къыпфэхъури тыкъыпфэраз. Зэӏукӏэм къеблэгъагъэхэм ащыщ Кощхьэблэ районым щызэхащэгъэ общественнэ движениеу Адыгэ Хасэм ипащэу Нэпшӏэкъуй Амин. Ащи Брафт Руслъан иӏофшӏакӏэ щысэтехыпӏэу зэрэщытыр къыхигъэщыгъ. Ары Руслъан къыӏуагъэри тлъэгъугъэ. Мы ишӏэрэ тынэгу кӏэт. Мы лӏым къоджэдэсым ащыщ еолӏагъэу фэзыгъэу ышӏэшъутымкӏэ парми ыкӏыб фигъазэрэп. Ышӏэтымкӏэ икърар пылъэу, къуаджэм ыгу фэузэу, иӏофшӏакӏэ епхыгъэу зэрэдэпсэурэр мары зэкӏэми тишыхьат. Руслъан ай нэпэмыкӏэу етӏани Адыгэ Хасэм ехьылӏагъэу ышӏэри бэ. Мары бэмэ шъушыхьат. Илъэс пчъагъэ хъугъэшъы шӏэжь мафэм ехьылӏагъэу е адыгэ быракъым ехьылӏагъэу ныбжьыкӏэхэм афэгъэзагъэу ежьыр япащэу шым тесэу илъэс пчъагъэ хъугъэ Мыекъуапэ макӏо. Ыкӏи дэхэ цӏыкӏуи щэзекӏох. Окӏофэкӏэ гъогум мыхъо-мышӏэ къащымышӏынэу лъэплъэ, шым ехьылӏагъэу фэӏо-фашӏэу пылъыр, кӏалэхэм ашхыти, зыщыпсэути ай къэтыфэхэкӏэ зэкӏэри мы лӏым ышъэ дилъхьажьыгъэу егъэцакӏэ, щысэтехыпӏэу щыт. Непэ кӏэлэкӏабэ шым фэщагъэу, агукӏэ етыгъэу фэщагъэу ышӏыгъэри бэ. Ай нэпэмыкӏэу Руслъан къэсӏонэу сызфаер кӏо изакъоу щымыгъэхъу, къуаджэм дэсхэри мары тазыдэгущыӏэкӏэ цӏыфым тахэт талъэгъу, аӏорэр агукӏэ къыфэразэхэу къызэрэдырагъаштэрэр къахэщы. Къыхэщы мы илъэс заузэм къуаджэм итеплъи нахь дахэ хъугъэ, икъэбзагъи нахь дахэ хъугъэ. Цӏыфэу дэсхэри кӏэлакӏэхэу, мыхъо-мышӏэ ышӏэхэу, етӏанэ машинэм арысэу горцевать зышӏэу Кощхьаблэ дэтыгъэхэри, Курганми мыхъо-мышӏэ щызышӏэхэри афэдэу амакъэ къэӏужьырэп, нахь макӏэ хъугъэшъы, инэу тигуапэ. Руслъан тапэкӏэ джыри гъэхъагъэу иӏэу. Джа пшӏэрэм хэмыгъахъомэ къыщымыкӏэу. Нахьыжъхэри ныбжьыкӏэхэри къоджэ тхьаматэм къыготхэу чылэм ихэхъон, игъэдэхэн чанэу зэрэдэлажьэхэрэм лъэшэу игуапэ зэрэхъурэр къыӏуагъ Кощхьэблэ районым ипащэ. Узэкъотмэ сыд фэдэрэ ӏофи изэшӏохын псынкӏэ хъущт, тэри тилъэкӏкӏэ тыкъыжъудэӏэпыӏэщт, еӏо Хьамырзэ Заур. Си гуапэр мы щӏалэ гупыр зэрыугъуеяуэ, зэрыӏыгъыу жылэм щхьэкӏэ зэрыхуэгумэщӏхэр, зэрыхуэлажьэхэр, гугъу зэрыдехьыр. Арауэ зэрыщытын хуейр. Руслъан, уи дежкӏи зыкъызогъазэ, нэхъыжьхэм дежкӏи зыкъызогъазэ, Тхьэ вигъэпсэу, фэри фыкъызэрыкъуэтрэ абы. Щӏалэщӏэхэр зэрыӏыгъауэ нэхъыжьхэр фыкъыкъуэмыттэмэ, пари къикӏынэтэкъым. Зэхыхьэу, фызэрылъагъуу, тхуэщӏэр тщӏэнэ, абыкӏэ фызогъэгугъэ.